Istinto 7 oggi vi facciamo vedere l'applicazione di pietra levigata. Molto facile, molto semplice.